Тӑван чӗлхепе ҫӗршыв илемне мухтаса ҫырнӑ хайлав чылай. Чӑваш кӗнеке издательстви вӗсене пӗр ҫӗре пухса икӗ чӗлхепе пысӑках мар сӑвӑ пуххи кӑларчӗ. Ӑна пирӗн республика йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗршывӑмҫӑм, Чӑваш ҫӗршывӗ, Чувашия родная ятпа кун ҫути курнӑ сӑвӑ пуххи тӑван республикӑн 100 ҫулне кӗтсе илнӗ тапхӑрта вулакансем уйрӑмах кӗтнӗ кӗнеке. Янӑравлӑ сӑвӑ яланах уяв кӑмӑлӗ кӗртет, чун-чӗрене хавхалантарать. Тӗрлӗ вулав ӑмӑртӑвне хутшӑнас кӑмӑллисем атте-анне чӗлхи, тӑван ен, Шупашкар, халӑхӑмӑрӑн иртнӗлӗхӗ, паянхи тата пуласлӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ хайлавсене суйласа илсе чӑвашла та, вырӑсла та вулама пултараҫҫӗ. Ман паллакансем хӑшӗн ачисен садике ҫӳреҫҫӗ, кӗҫӗн классенче вӗренекенӗсем. Вӗсен ачисем питӗ тӑрӑшса конкурссенче йышӑнасшӑн. Пӗрмаях ыйтаҫҫӗ, мӗнле Чӑваш Республикисенчен сӑвӑсем пуҫтармалла, мӗнле сӑвӑ вӗренмелле. Ҫавна шутласа эпир Чӑваш кӗнеке издательствинче шутларӑмӑр. Пӗр кӗнекере пуҫтармалла пирӗн чӑваш авторӗсен сӑввисене. Ҫакӑнпа та Чӑваш Республикин юбилейӗ валли ҫакӑн пек сборник тухрӗ. Кӗнекене Петр Сергеев ӳнерҫӗн ӳкерчӗкӗсемпе илемлетнӗ. Пухса хатӗрлекенӗ, издательствӑн илемлӗ литература редакторӗ Ольга Иванова чи паха хайлавсене суйласа илнӗ чухне классиксене те шута илнӗ, ҫамрӑк авторсене те айккинче хӑварман. Чӑваш Енне 100 000 юрӑ, 100 000 сӑмах, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ теҫҫӗ. Республикӑна халалласа поэтсем чылай сӑвӑ ҫырнӑ, композиторсем юрӑ кӗвӗленӗ. Хӑшӗ-пӗринпе ӗнтӗ эпир ҫак кӑларӑмра паллашма пултаратпӑр. Авторсен йышӗнче паллӑ чӑваш поэчӗсем Ухсай Яккӑвӗ, Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫамрӑк авторсен йышӗнче Лариса Петровна, Олеся Михайловна, Нина Царыгинӑна палӑртас килет. Кӗнекене кӗнӗ сӑвӑсене пурне те Тӑван ҫӗршыва сума суни, тӑван халӑхпа мӑнаҫланни, тӑван чӗлхене юратни пӗрлештерсе тӑрать. Чӑваш кӗнеке издательствин кӑларӑмӗсем юлашки вӑхӑтра, тӗпрен илсен, 1000 экземплярпа тухса тӑраҫҫӗ. Енчен те ку тираж ҫителӗксӗр пулсан, вулакансем ыйтнипе хушса кӑларма та пултараҫҫӗ. Сӑвӑ пуххине Чӑваш кӗнеке издательствин Шупашкарти лавккисенче туянма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Ингалакова.